Riusciamo. Ecco fatto. Delle campane a San Tito. No. Perché il dispositivo della telecamera è caldo. Ma dai, ti prego, solo per questa volta. Ho